Hola a todos, bienvenidos al canal. En el video de hoy vamos a estar reseñando todos los productos de la línea Bon Repair de L'Oréal Everpure. Y este es un video que me hace mucha ilusión hacer porque está patrocinado por mi sobrino Henry. Y bueno, haciendo la historia larga corta porque yo hablo cantidad. Este año yo cumplí 40 años. Y no es que tuviera ninguna crisis existencial porque estaba cumpliendo 40, todo lo contrario. Yo soy una persona que vivo muy satisfecha con mi edad y a todo el mundo le digo, tú sabes, este año cumplí 40. Y bueno, cuando mi sobrino y mi hermano estaban decidiendo qué regalarme por mi cumpleaños, llamaron a mi esposo. Y mi esposo les dijo que yo llevaba meses tratando de comprar estos productos, que obligatoriamente los tenía que comprar online en Amazon.com, porque estos productos específicamente no se venden aquí en Canadá. La línea Bon Repair de L'Oréal Everpure solo se vende en los Estados Unidos. Y la línea Bon Repair que se comercializa a nivel internacional es la de L'Oréal Elvive, que la voy a estar reseñando la próxima semana. Así que si no estás suscrito al canal, ahora mismo aprieta el botoncito para que no te pierdas mis próximos videos. Así que sin hacer esta introducción muy larga, vamos a volverle a dar las gracias a mi sobrino Henry, que es el próximo youtuber de la familia, por patrocinarme este video. Y vamos a hablar de cuál ha sido mi experiencia con la línea Bon Repair de L'Oréal Everpure. La línea Bon Repair de L'Oréal Everpure, que cuenta con estos tres productos, el concentrado pre-champú, el champú y el acondicionador, comenzó a hacerse notar por todo el internet por allá por el 2021. Yo traté de encontrar la fecha exacta en la que se lanzó la línea. Si alguno de ustedes tiene esta información, siéntense libre de dejármelo abajo en los comentarios. Pero chequeando las fechas de todas las reseñas que empecé a ver y quisieron que estos productos me llamaran la atención, son videos de por allá por el 2021. Y bueno, al día de hoy L'Oréal ha lanzado este tratamiento dentro de tres líneas diferentes. L'Oréal Everpure, que se comercializa en Estados Unidos, L'Oréal Elvive, que es la que comercializan de manera internacional, y la línea de ácido cítrico de Redken. Redken es una marca de alta gama que pertenece a L'Oréal. Entonces, como les dije, en este video vamos a estar viendo la línea L'Oréal Everpure. En el video que viene vamos a estar viendo los mismos productos en la línea Elvive. Y en algún momento vamos a estar reseñando los de Redken. En un momento que no va a ser este, va a ser más adelante, porque Redken es una línea profesional y sus precios no son exactamente baratos. Entonces, ¿qué nos dice esta línea Bon Repair? Que en español no es otra cosa que reparación de enlaces. Y esta línea promete repararte los enlaces del cabello utilizando como ingrediente estrella el ácido cítrico. Entonces, ¿qué son los enlaces del cabello? Vamos a explicarlo de una manera que los simples mortales como nosotros, que no sabemos nada de química, podamos entenderlo. El cabello está compuesto por fibras capilares de proteínas como la queratina y estas fibras se mantienen unidas gracias a los enlaces. El cabello tiene varios tipos de enlaces, no vamos a entrar muy a fondo en esta explicación porque sinceramente no la necesitamos, pero estos tratamientos están más enfocados a trabajar en fortalecer los enlaces que son de disulfuro. Entonces, cuando sometemos el cabello a procesos como el alisado permanente, la decoloración, los tintes, nos damos estilo con calor periódicamente, o sea, nos pasamos la plancha, nos secamos el pelo con la secadora, hacemos que estos enlaces se debiliten y el cabello se dañe. Y supuestamente todos estos productos te ayudan a fortalecer ese enlace que está debilitado, trabajando en revitalizar el cabello de adentro hacia afuera. Y en el caso de esta línea, primero salieron al mercado el champú y el acondicionador y más tarde salió el tratamiento pre-champú. Entonces, champú Bone Straining. Como todos los demás champús de la línea Everpure, está etiquetado como un champú libre de sulfatos, que lo que realmente significa es que no contiene sodio lauren sulfato. Pero los sulfatos son los ingredientes que actúan como detergente en el champú. O sea, son los que hacen que el champú haga espuma y limpie. Por lo tanto, un champú sin sulfato no tiene ningún sentido, porque el objetivo del champú es limpiar. Estos champús etiquetados como sin sulfato, lo que realmente están es formulados con sulfatos menos fuertes. Y hago menos fuerte porque el tema sulfato da para un video completo por sí solo y ese no es el objetivo de este video. Así que si quieren profundizar en el tema sulfato y saber todo lo que he investigado a lo largo de los años, porque yo en lo personal soy una persona que sí busco champús que tengan sodio lauren sulfato, déjenmelo saber abajo en los comentarios y yo con gusto les hago un video hablando del tema. En el caso de este champú, los sulfatos que tienen hacen bien su trabajo. Es un champú que hace buena espuma y limpia. Y además está etiquetado como vegano, sin parabén, sin colorante, gluten free. En fin, que lo tiene todo según el marketing de L'Oréal. Pero en mi caso particular no es un champú que cumple con todas mis expectativas.
Es un champú que considero bueno, pero no es mi ideal de champú, si me hago entender. Sin embargo, si tú eres de esas personas que buscas más bien un champú, digamos que gentil, que te limpie sin dejarte el cabello muy estático, digamos que tienes el cabello reseco, que el cuero cabelludo tuyo es reseco, que se te irrita con facilidad, que más bien no te gusta usar Sodium Lauren Sulfato, porque consideras que es un detergente muy fuerte para ti, pues este champú te va a funcionar. En mi experiencia yo siento que me limpia, me hace buena espuma, pero el cabello como que se me ensucia más rápido que lo habitual. Por ejemplo, yo regularmente no siento la necesidad de lavarme la cabeza, o sea, no me toco el pelo y me siento como que tengo la cabeza sucia hasta que no estoy en mi sexto, séptimo día post lavado. Y con este shampoo ya al cuarto, quinto día ya me siento que necesito lavarme la cabeza de nuevo. De todas maneras, ténganme paciencia, más adelante voy a estar explicando cómo uso cada uno de estos productos, así que no se vayan, quédense ahí quietecitos. Pasando al acondicionador, está también etiquetado como libre de sulfato. A ver, L'Oreal, yo te amo, eres mi marca por excelencia. No hay un producto nuevo que saques al mercado que yo no quiera probarlo. He sido una fanática de la línea por años, pero, perdóname L'Oreal, pero no se supone que ningún acondicionador tenga sulfatos. Porque los sulfatos son para limpiar, no para acondicionar. Así que nunca decidan comprar un acondicionador porque esté etiquetado como que no tiene sulfato, porque los acondicionadores no llevan sulfato. Los que llevan sulfato son los shampoos. Tengan eso en cuenta. Dicho esto, continuamos. Este acondicionador dice que tiene un 11% del complejo de ácido cítrico, que solo necesitas dejártelo puesto por 3 minutos. Y como ingredientes que a mí me gusta, tiene la glicerina que ayuda con la hidratación, tiene dimeticona y amodimeticona, que son dos tipos de silicona que a mí particularmente me gustan mucho. Y tiene otro ingrediente que voy a leerlo, cera de candelilla, que es un ingrediente que nunca había visto en ninguno de los productos que he usado anteriormente y que según investigué es un ingrediente natural que hoy por hoy se utiliza mucho en la cosmética, dígase cabello y piel, porque tiene propiedades protectoras y humectantes. O sea que te acondiciona el cabello y a la vez sella esa hidratación que le estás aportando. Y la verdad es que cuando yo uso este acondicionador siento que el pelo me queda como encerado. Yo no sé si a ustedes les ha pasado, que seguramente les ha pasado porque nos ha pasado a todos, que hemos tocado o nos ha caído en la piel la cera de la vela. Pues esa es la sensación que a mí me da cuando yo termino de utilizar este acondicionador. Y sí que el pelo me queda hidratado y sin frizz por toda la semana. Tengo que decir que este acondicionador ahora mismo está en mi top de acondicionadores en este momento. Entonces, el producto número 3, que debería ser el producto número 1 porque es un concentrado pre-shampoo, dice que tiene un 14% de complejo ácido cítrico y que debe ser aplicado con el cabello húmedo antes del shampoo de 5 a 10 minutos. Yo digo que para mí este es el producto estrella de la línea. De hecho, lo tengo incorporado en mis productos básicos de mi rutina para el cuidado del cabello actualmente. La formulación es más o menos como un acondicionador, pero la consistencia viene siendo como la de una mascarilla. Es bastante pegajosa. Y bueno, ¿qué noto con este producto? Que la textura del cabello se me transforma, pero se me transforma para bien. El pelo me queda mucho más manejable, mucho más sedoso. Todas las ondas del cabello se me definen. En el caso de mi pelo natural, mi pelo es extremadamente rizado, un rizo que parece un muelle. Y ese rizo se me define, yo diría que a la perfección. Y en el caso de la parte del pelo que está desrizada, pues la textura es mucho más sedosa. También se me definen las ondas, pero son ondas mucho menos acentuadas porque por supuesto el cabello está desrizado. Por lo que yo diría que este es un producto que funciona 100% para cabello afro. Si llevas el pelo afro natural, te lo va a suavizar y te va a definir los rizos. Y si tienes alisado permanente, el pelo también te va a quedar suave y listo para cualquier estilo que le quieras dar. Entonces, ¿cómo uso yo estos productos? Primeramente me lavo la cabeza con mi champú de agua puja y de Paul Mitchell. Porque aunque el tratamiento concentrado dice que es un tratamiento pre-champú, para mí no tiene ningún sentido aplicarme ese tratamiento con el pelo sucio. Para mí, después de una semana de lavarme la cabeza, aplicándome serum, leave-in, sudando, las cutículas del cabello van a estar completamente cerradas y en mi mente el cabello no va a absorber nada del tratamiento. O si absorbe va a ser una mínima cosa y ese no es el objetivo. Entonces yo prefiero lavarme la cabeza y que el pelo esté en condición para recibir la hidratación que le voy a poner. Entonces me dejo el tratamiento unos 5 minutos. La primera vez que lo usé sí lo dejé los 10 minutos que dicen las instrucciones.
Pero ya a estas alturas, como lo estoy usando de manera periódica, sinceramente lo que me doy son 5 minutos. O sea, el tiempo que me toma hacer las otras cosas que uno hace el día que se lava la cabeza. Entonces lo retiro con abundante agua y después uso el champú de la misma línea. El champú Everpure. Este es el champú, sí. El champú Everpure. Y como en ese momento estoy usando el champú no buscando limpiar el pelo, sino estar segura de retirar completamente el producto, pues el hecho de que este champú no sea tan fuerte es un plus. Y de esta forma el pelo sí se me mantiene limpio todos los días, que a mí me gusta que se me mantenga. Porque como les dije, este no es un champú muy fuerte. Así que en mi caso es perfecto para cerciorarme de que retiré completamente este producto. Y para terminar, me aplico el acondicionador, que igual me lo dejo unos minutos. No creo ni siquiera que llegue a los 3 minutos que dicen las indicaciones. Porque en ese momento lo que quiero es acabar de salir del baño porque vivo con mis minutos contados. Y el resto de mi rutina es la habitual. Uso mi leave-in como normalmente, dejo que el pelo se me seque a su ritmo, uso mi protector de calor y me doy la plancha. O sea, el resto de mi rutina no varía. Y el cabello igual se me mantiene con estilo toda la semana con un mínimo esfuerzo, que es lo que yo busco. Resumiendo, que todos los productos de la marca, en mi opinión, valen la pena. Puede que en tu caso tengas que hacer algunos ajustes para que te funcionen mejor, como me sucede a mí con el champú. Pero puedo decir que en mi opinión es una de las mejores líneas que te vas a encontrar ahora mismo en los drugstores, que no te van a hacer un hueco de este tamaño en el bolsillo. Y en este momento es donde a mí me gana la sinceridad. Yo soy muy escéptica con los productos que te prometen milagros. Para mí el cabello dañado no se repara en un 100%. Y mucho menos vas a obtener ese resultado con un producto que lo que cuesta son $10. De hecho, el precio de la línea completa en Estados Unidos está rondando los $30. No le puedes pedir peras al olmo. El cabello no se te va a reparar, pero sí te va a mejorar considerablemente. En mi opinión muy particular, y aclaro, en mi opinión muy particular, porque no quiero que nadie después me esté dejando comentarios en el video de que yo pienso que eso no es así. Todos tenemos opiniones diversas y está bien, en este mundo tiene que haber diversidad para que podamos evolucionar. Pero en mi opinión, la cura para el cabello dañado, desgraciadamente, es cortarlo. El cabello es tejido muerto y los muertos no reviven. Sin embargo, soy muy consciente que cortarse el pelo no es una opción fácil para todo el mundo. Por lo tanto, estos productos te dan la opción de ir haciéndolo de manera progresiva sin que se vea afectada tu salud mental. Porque a muchas de nosotras nos gusta llevar el cabello largo. Lo que sí me he dado cuenta de una cosa. Para ver el resultado de este producto sostenido en el tiempo, tengo sí o sí que usar el producto cada 3 semanas. Yo me lavo la cabeza semanalmente, entonces diríamos que cada 3 lavadas de cabeza tengo que incorporarlo en la rutina. Si no, sí que empiezo a ver el deterioro del cabello. Sí que noto la diferencia de que no lo estoy usando. No sé si sucederá lo mismo en otros productos enfocados en la reparación de los enlaces del cabello. Si ustedes han tenido otras experiencias, siéntanse libres de dejármelo abajo en los comentarios. Para mí estos productos en su relación precio-calidad tienen un 10 de 10 y los beneficios que estos productos le pueden aportar al cabello afro, ya sea natural o con alisado permanente, también tiene un 10 de 10. Y esto es todo por el video de hoy. Espero que hayan disfrutado de estas reseñas, que le hayan servido para algo, que le hayan servido para mucho, la verdad. Te invito a que me dejes en los comentarios cuál ha sido tu experiencia. Si te animas a probarlos, también te invito a que regreses al video y me dejes tu experiencia en los comentarios. La semana próxima voy a estar subiendo la reseña de estos mismos productos Bond Repair, pero en la versión de L'Oreal Elvive. Así que no lo pienses mucho y suscríbete al canal para que no te pierdas ninguno de mis videos. Espero que sigan teniendo un lindo día y nos vemos la próxima semana. Chao.